chairman kangsen guna chungchang chu zirchian na andei masabera anhuwa NR forum member somni pakhate hau chui chian na an nei zuya chu zinga chuan an pol zinga methar deu jungra ka po chu chui chian zinga chuan telvia chu forum founder le shwai tu chu chairman kangsen guna NK chemical company nei tu chu ania chairman kang hi sipai aloni to thin bokani anna atanga a retire to nu in sumdona dang a khoilia sumtam ta khai lua lotlin na achan ma lo zongin rim takin athok ngat mai thin hialo ni anun pum pui deuh tho chu president ni na chelin hun amanga achan chu guchianin ma ason theina na mala a choivul turin ania jerian chairman kangale NR forum chungchanga shilfiana anei mek lai chuan mi hoi chu lo tong chuak ve in guchian dam do ina dam lo te zinga thisen cancer nei antam zwal deuh thu chu asoi chuaka chumi thela po chuan chairman kangale NR forum te chuan thil engamotak anti ngei chu arengani anni lam chuan chemical waste siam chuak thin company tam tak thun zaman neya chu chuan in mishing te sel na konga poilian tak thlen tir thaya nun na ata na hlo em thayani reilo te nuwa chuan mi hoin apa chu tunnel chunga borok chia chuak ta chungchang kha zo chianga gi gwanga chuan tuiluan na pipe chia aum thu soin chu tui pipe in na zom chu sanga an khoina ina azom zelani thu te chu asoya mi hoi chuan chemical ni lovin tuipa ngai mai na apu hu vekani ti asia chuan a thla chu amuang hoi ani chuti mek lai chuan jo hi chu chairman kanganen chuan zanri an lokil dun meka jo hi chuan chairman kanganena chuan document then khat chairman kanga company tena chemical an siam chuan chungchang inzian a chiar thu te chu alo soi chuaka chairman kanganena chuan chu an company chu ti top to mai tur hian angena a chan po mitam tak nun na atana poi theni awangle ama mahun tan po a torna turani theizia te chu ashila ma se chairman kanga chuanin jo hi ngen na chu alo nar saka an chemical siam chu awanga mitam takin nun na an chan chung po in chairman kanga chuanin a company chu kal chun zom tir zel chu alatum fanani chairman kanga na restaurant a chu asan nu chuan jo hi chuanin a pasal do ha chu chairman kanga thupe ka chebong le athiante professor sio tha ti tur thupe tu chu ani ti a hre chuak ta a pasal nge mai tual thana chungchanga a enroll ve ani ti a hria chuan jo hi ril ru chu an na hle mai zana chuan jo hi chu guchen hospital lama chuna kal le ta a mi yang le a security guard te chu roin an underground laboratory chu ti chiat veka tum ta ni NK chemical lamte na research an kalpui tenen lamati chiat vek chu aril ruka na thok tu te hawin adu dan ange in anti chiani ti achian nu in le bungrua dangte laboratory danga adalu nuwa chuan jo hi chuan chairman kanga chu manmo takhian wa mulea chairman kanga chu jo hi in ama kal zonga thilati tak me awang chuan athina rim hle mai jo hi chuan chairman kanga nena chuan laboratory thardina tum thule chu tiang ati chan chu police hoten an ren lel tur lakata an pumpel the nana ti ni thu asoya a chan chu mi ten professor sia paper ne na in kung ke na yani ti an sha deuh nual to wang chuan ani ama ero chu laboratory din tharle na tur chuan jo hi chuan fantam takama mo do na chumia tan chuan chairman kangan ji hu na hne na alo pek zuk to ser chu akuta hlan chong turina dila chairman kanga chuan ngai to non lem lavin jo hi idil na chu ati puilin sak ngalani mundang ron lang le in doha chuan tuilo cheng meka hetiang ang hian doha chuanin a khun ram chang leya chuan tui hi cheng fo thin reng ani ma se in thak na huna a om lai tak chuan ama tha tum tu pani te chu lo langin an ron bei thut maya doha chuanin anin bein awang chuan abana hliam na takhia tuara ma se vane thak tak main doha chu ama tha tum tu te kutata api chuak thei lavani mundang ron lang le in chun sika chu tan in atang hian lo chuak ve chia chang ho chuan hlim sang in chi bei lo bukani chun sika zalen lom nan chang ho chuanin restaurant zau nom le changkang tak lu angal mai thei chu chun sika hna chuan a hlan ngala ma se chun sika chuanin chu tiang thil pek chu atan asang lua ngain apom sak mai ngam lova chang ho chuanin hlim tak le ui lova ape kani thu soin apelui ta thawani chang ho chuan chun sika hna chuan tan in atang achua nuwa nun bul thara tan da konga chuan pui bo ma tan pui zel tur thu hi shila reilo te nuwa chuan zeria chu lutin
chang ho hne na chuan doha an miswal pani te beina ato thu aron shila chu tianga ti tir tuwa chuan yon ka pachu arin kai berani thu ashil ngal bokani reilo te nuwa chuan sun te chuin chang ho hne na yon ka pan bungro man to lo te an pe riral mun na lei thu chu ashila chulai bora thu nei na chang tu surya pol te po yon ka palam an tan vek to thu ashil bok thudang soibel zelin an pola mi then khat chang hoa big mouth anga lapom ve thailo an la omzel thu te chu ashil ngala an zinga chuan yon ka pangei po chu atel ve ani reilo te nuwa chuan sun te le jeria te pani chuanin yon ka pa chu an hmuwa an how to pain ama chu beitura thu alpek lo thu an shila yon ka pa chuanin an how to pa thatu chunga phubalak me do thu asoya chang ho chu big mouth ni tur atlin tok lo thu te chu asoi vel luama athu soi chuin sun te chu ti thin rim hlein yon ka pa chu ni khoshelo rak thleng chuanin a khoi ta a big mouth chung changa diklo tak asoi wang chuan yon ka pa chu phuar hlomin bom chunga chuan anda luta anung chung hal hlum chu an tumani ti chuan midang tu ma in chang ho chu an khingam talawa tuna chuan big mouth tak tak kha animiau to atinani ma se yon ka pawani na chukal tluang hlovin sunte an mai ade kai don lai tak mai chuan chang ho chuan sunte chu alo kola yon ka pachu a ma asroi turin thu aron pe ni chang ho chuan yon ka panhena chuan ama tha chu a she don haulo thule big mouth dau da zonga a khosali ani chuan anun na chu alak sakal mak to tur thuina vauta a chang ho chuan yon ka pachu ol sam taka thi tir mai chu adu lova yon ka pachuan chang ho chu hongor ngorin ama tluk chia tira big mouth ani na chu sak thei chu adu bura chang ho chuanin big mouth ani chu acha ngai reng reng lo thule an boy na chu are a chin fela aom nuwa chuan ani na chu akal san nga mei tur thu hi ashila mun dang ron lang la in mi hoi gi guang le jeria te pathum chuanin laboratory chungchang article an chhuat to mana mi chuan lo chiara article a chuan cho he su chu thia hmoni thu te po an chiar tela an pathum chuanin he so chung te omna mun chu zon chu an tumani thina thlen na chan phe na thudik te chu an shia chwa thei ngei po chu an bei saya ti chuan mi hoi chu he so chung te zingal dam om chun mutur chuan nursing home lampanin man mo tak chuan chuak ta a mun chu a thleng ta a putar luwar vek to chu a hmu a ming chu Mr. Choi ani pu choi chuan akuta hian thalak pakhat hi alo keng ran maya thalaka mi chu atupa ni thule tuitla a abora san to chungchang thu te chu alo soi chuaka pu choi an atupa ming a shil chuan mi hoi chuan makpo ti hle mai doha an amma a hne na alo soi to te chu a hre chuak tharle wara apa chu chemical an siam na hmuna khung be ani thu mi hoi hne na chuan alo soi to hi lo ni chumi hnuwa chuan apa chu thi in tanin chunga chuan adam chung hun zong zong chu amangrala anuwa chuan jeriana alo shil to he swa fapa chu khung be ani thule tanin chunga thia an hu chwa ve tak thu te chu a hre chuaka chudi mek lain chang ho khanin doha an press conference a Guchian mayor ni chunzom zel tura ruahman asiam to thu asoi chwa te chu alo thlira chuti mek lain chang ho khanin doha an press conference a Guchian mayor ni chunzom to lo tura arwahman na asiam to thu te asoi chu awang chuan chairman ka ngabia ka mu chu atum ta a chang ho chuan sun te hne da chuan a minga press conference lo kau turin le chulai hmuna chuan ji huna po chu lo omve ngei se adu thu chu ashila press conference a chuan chang ho chu lo ding chuakin mayor ni tura ama pola din ve tum thu asoi chuaka reporter te ho ma chuan doha chuan Guchian na aeropolar bertene na aruka inzom na anei thu te chu asoi chuak ta pia pa doha athil swal ti te highland adu thu te po asoi tlang ngal vek bokani press conference te an zo fel nuwa chuan chang ho le ji huna te chu anin hmuwa chang ho chuan in ji hun hne na chuan ama chu thlop hlata alam tang tur chuanin asoma aleta ji huna chu chairman kanga thunei na angjat chi apek tur thu ashil telbok baka ji huna chu chairman kang huturin angen boka ji huna chuanin changhwa ron siam te chu apom mel hleya changhwa soi angein chairman kanga chu in mu puya hian som ta a chuta chuan doha po chu alo omve reng mai changhwa chu alo thleng ti asiatin doha chu alau thong hleya chu wangin chairman kang hne na chuan kal chuak mai ri tur hian awasila
và nei thak tak mai hian chairman kanga chuanin chang hoa chu alu ve alorem ti hlawa ti chuan chang honen chuan anin muta ni chairman kanga ne na an mu na masabera ni awang chuan chang hoa chuanin ama chu in mail shet tirna anei masapota chang hoa chu tong chuakin big mouse ana awau thu ashila tin chu mai ba ka big mouse pol chu midang big mouse io tuina ain kol thu chu ashil boka no pa ka aya torhel omzok le nasa zok ani thu asoi telani chang ho chorin soibel zelin achung kwa chu big mouse an ashen be thu asoi lang boka achan chu no pa ka thina awanga thungru tura an nor le wangin thudang po asoi chun zom zela big mouse chorin professor sio paper le NK chemical ten an siam chua chemical lo omawanga mitang then khaten thisen cancer an nei dan te chu anga event le thu asoi chuak bokani chumi nuwa chuan chairman kanga chuanin engwanga changho chu ama mutura local nge ani chu zota changho chuan thiam taka changin gu chuan mayor ni tura chairman kanga chanpuina dil tumakala ni thu ashilani chairman kanga chuan adil na chu ati hlodin saknga tani chuan big mouse organization chu ati chiat ngei tur thu atiam boka ma se chairman kanga chuan changhwangen na chu ngei tu masalek lo hian alo no sakngal maka ma sela changhwa ne na anvoi khatna in huna chawani awang chuan thil om lo lutuk po ani shan lo changhwa chuan arwah man na chu kal tluang hle sia in a information ken te chu chairman kang hanena chuan a pe a big mouse organization a core member ho te ming le ni na chu a hlan ngal boka chairman kanga chuanin big mouse thar chu tu tak nge ani azota ma se changhwa chuanin chu thil chu big mouse core member te chuanin an la zebri thlat thu in a chang ani patte na hi alo chuak le thuayang